Silakan foto berfoto, tetapi acara akan segera dilanjut. Iada'e acara wandrika era-era mböwö. Ma'andrö khöra satua domema, ilau fatahö zatua zowatö, acara wandrika gera-era mböwö segera kita mulai. Uwu, laötönu, si tenga bö'ö samba mayar. Bapak Mayani. Oi, tadasa. Mua hori suita. Aduh. Tamane halöŵö fandrika era-era böwö. Duh. Duh. Börö me fabö'ö mofanö böwö me no ba ba ginötö andre. Ba moguna ita lö hadia da'a ba. Tadara-dara wanera ya'ia ba, ba bisa ba no alö ia. Duh. Apa mari mege? Ni bana-bana. Kasih aja, Mas. Mana? Duh. Nggak tahu kita ba. Duh. Kira-kira tadi fakko dia. Si mana? Ba tamane dua. Tamane sa'ae no hasara dudu da'a fefu. Lö sinangea ia da'a na tanölö, ba lö sinangea nitangalusi. Jadi, ia da'a no aekhu ita sa'ae ba wanika era-era mböwö. Ba tamane gamaogu khöda ba mbanua ua, no auri tatema zinangea harus mube'e ba khöda. Jadi, börö me fanika era-era andre göi so ba zo'ono ba mbanua, ba so ba nuwu, ba so ba nga'ötönu, ba omasi ita tarongo wehedea. Ba na lamane ta'osambua'ö wanika, laba ta'örö. Jadi, tödögu mena'ö, da tasofu khöra. Da tabe'e ginötö ba huhuku. Iya, ba fatua ua lö labe'e rasa. Iya. Tuh. Mawai ta fefu ya'ahowu. Si mane da'a Bapak Maresta. Andrö. Wa muzuzi ndra'o, wa musumange börö me tenga fetarumbale ndra'o. Duh. No mu'adölögö fefu ba nidahagu manö. Duh. He banua. Nga'ötönu ba zo'ono khöda ita banua. Masalah dödö. Duh. Andrö börö da'ö, lö mafarou si'ai ami ma'ökhö mane ba gösö mifadagö dania zi no labe'e andre ba mböwö. Duh. Ha wa lö wa'ö da'ö, hewisa wofadagö da'ö. Faigi wa'i da'a. Duh. Ahori manö ba biaya tenda. Kibo. Aqua. Duh. Lö fakebo lu'u gae. Ba no nifadagö. Duh. Tamane hewisa dani töi böwö. Era-era. Irahu-rahu gimana? Tenga ufeta'u ami ba ginötö. Duh. Omuso dödö ma'i ba le nasara dödömi ira sibaya da'u ma'ötönu na halua wulumönia. Mirahu gimana ia, lö lasofu ira si tenga bö'ö, lö la'ila no mosara. Duh. Baru nada ata'u gaya mi hada sahezo zo masiami. Iza i faigi le fatima khöra da'ö na nirahu gimana. Duh. Baero da'ö. Lö bösai me no musara'ö. Ofeta manö zi no labe'e andre no ahori dökha. Ofeta mamuli no kawafi ma'aga. Andrö. Awai tö wai dania zi möi iraono atö sa'ae sameroti. Duh. Ama, no musara-sara. Tobali wa ufatunö da'ö khöda sara, termasuk wa'i lairai masu bakha molo-molo. Duh. Lae-lae wa nika gera-era mulu. Musara ba, sai lari da'ö ba taru zawa. Duh. Fezo uhare da ba betu khöda. Aina rosa ena amu ba demi de ba khögu miwa. Tenga u'ambawami miföna. Ada dirahasiakan. Duh. Hulö semangat. Iya, dia tadi pakai-pakai buku di Indonesia. Laba me uhaogö usisi-sisi wöda Ama Resta. Laba si 13 era-era wa ini wa ba zo'ono. Ba inönö ia sa'ae ne börö me tuhe ia si siwa so zia'a siwa. Duh. Da'ö dania wa'aurö dua da'ö i'otarai göla. Irugi si tou ia manungu-manungu wa'ö mo mege. Tanö ngafula. Sara wa'ö. Duh. Sa'ae bua. Andakali apa di fali seda. Fali kamato. Ai, pakali untuk pasara ni bua. Duh. Laba. Ai, fada'ö. Nia dulu. Faunö ba da'ö. Ai, fada'ö so banua ba talifusö. Töi da'ö ba oya, famatörö. Ba irugi ia si tou, ifotöi ia mbolo-mbolo andre. Duh. Laba urua da'ö. Tola sara wa'ö. Duh. 12 tö. Laba manu, ya ira. Ira na gere khöra, sabatorana sa. La asoso. Duh. Boleh beli, maki baru dah. Ya, ira sama kali faranga-ranga, maka bagi lima ini. Maki baru. Duh. Apa? Tölu bibir keraan. Ya, nifotöi ayanu. Ba ya, nifotöi adu. Duh. Ba ya, nifotöi tawinaya. Ide-ide sadara, ide dara bang. Sama inono ya, oh, nama ya. Ya. Duh. Mangi bua ya. Na da'ö nibohi ndra Manresa de Pausa. Na bahasi oroi Boma Yaridu na tölu bau. Oroi ba da'ö no megea. Hadia da'ö ömö ndraono. Awö ba. So öfa döda. Laba, asal selawa kuda saya pada matonga moroi ba nuwua. Da'ö si tema, na ötönu. Laba na kairai mai pambami ena da'ö, laba. Oh, laba. Da'ö kuara ena. Na ta'orahugö fefu da'ö Ama Resta, kalau saya buka. Ha 115 wa'ö. Kali 4 juta matonga, ha awö-awö matonga miliar. Ba na tala'agu ia bakha ba zi no tatema ba zi 100 juta, ba bisa mola aguda. Imane itötögu he mato 600 juta ni daerah. Ba no taowa ba aguda. Önö mböwö no awai, ba önö mböwö no tosai. Nifabu'u khömi, lö möi gawalugi sai makua suturi böwö me no ai laka, lö to'ölö ba khöma. Duh. Iza'i ba mbawi andrö si dua, si öfa, lö? Ba so irai banua-nua da'ö, Ama. Duh. Ya, ya, lö? Eluahania hadia manö dalua, ba khöra satua. Ba khöra sibaya. Duh. Khöra tua. Iya, iya, iya. Asisoda. Duh. Asisoda. Dania nifabö'ö ira na inötö ba abu dödö. Na göna fa abu dödö. Ba, duh, so isaketa, da'ö niröi ba. Ba Gahe niwa. Gahe niwa. Eluahania ba nomo sa ba na rumah tu da'ö. Duh. Ba da'ö eluahania na so hadia ia sa. Ama Helenas. Helenas. Satua. Lö tola lö. Duh. Lö liku ba da'ö. Da'ö ia Ama Resta. Dania sa tola ube'e khöu ba, börö ena'ö ö'ila hadia göi-göinia. Duh. Ya ita Ama Resta. Sara dödöda da'ö. Duh. Taba, taba khöda ma Festi HKI to. Nia, kato om be'e ni puasa. Masih edede göi si ila. Ledara kalendua. Lele dölu. Bebe'e, sakunenoni. Ya. Lima, önö, fitu, walu, siwa, sampai 10. Sara, dua, tölu, öfa, lima, önö, fitu, walu, siwa, 10. 60, eh? Jadi 10 sada ni, bagi. Sara, dua, tölu, öfa, lima, önö, fitu, walu, siwa, 10. Berarti 50, eh? Dua. Tölu. Öfa. Lima. Önö. Fitu, walu, siwa, 20. Iya. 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 Berhasil, Mas Resta. Hauga. Ya. Ya. Öfa, lima, önö, fitu, 93, börö 61. Da'e, iada'a ba dalifusö banua, 12 era-era da. I'otarai wamatörö irugi mbolo-mbolo, 21 wa'ö. Si sara öfi sa ba da'ö ba. 21 wa'ö. Dua. Sara da'ö, tölu. Dua, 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 tölu. Öfa. Öfa, öfa. Lima. Önö. Fitu. Walu. 9, 10. Hauga da'ö? 11. 10 baru 11. Börö 21 bu da'ö? Ya. 20. 21, da'e 21, tapi fulu-fulu dombua nitöra moroi ba satuan puluhan. Pidato da'ö, duania. Ba dane ya'o, börö manö, börö. Noa, töngöni. Iada'a uwu. Sanandrösa ubalugu andre ba zi otarai zoroto, ha 11 wa'ö fasi. 11 be, ba da'ö ya'o be. Ana ba itu aja. Hauga 11. Oke. Aefa da'ö, fo'omo zo'omo. Ama Festi, Ama Yani. Mangaji. Kalau mangaji. Mangaröfi li döimö Yehowa Ama Lowalangima, me aboto ba dödöma ha börö wa'ebua dödömö, wa no tola ma'ofandröi manö lala halöŵö andre, ba wamalua huhuo ba ndraonoma si darua, Soli Diarni Zebua ba onoma Adi Yusuf Zai. Ba ma'ökhö andre me no awai sa'ae lala halöŵö, ba ma'afuriataigö ia ba wanika era-era mböwö. Ba no mazara-zara föna ndra si tenga bö'ö. Hadia zi tobali lala wo'ömö ba halö-halöŵö si mane? Ba no göi hasara dödöma fefu, wa fefu zi no matötöi-töi andre ba wo'ömö, lö göi fatimba khöra. Ba hiza Ama, edöna ndra'aga ma'oroi khö nonoma Adi Yusuf Zai andre. Hadia zi tebai ifalua, ba hadia göi howu-howu nifa'emama khöra, ena'ö ya'ugö nifolakhömi ba wa'aurima. Saohagölö Ama, da matohugö lala halöŵö andre. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga, ba ma'andrö saohagölö. Yaduhu. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, utöfaigö khöu mbulu nohi andre onogu Adi Yusuf Zai, si tobali tandra ba mböwö si no u'erai ba ba tobalimö umönöma. Si oföna, onoma Soli Diarni Zebua. No asara dödöma, tobali ia fo'omomu. Tenga börö wa'ebua gana'a, tenga börö wa'ebua gefe. Ha börö me ohisa Lowalangi, da'ö wangandrö. Andrö ba zi manö, mangoroi ndra'aga khömi. Onoma ni'omasi'ö. Ba me no tobali ia fo'omo, ba ena'ö oroma'ö wa'omasi sambua. Böi fofalö ia ha ya'ia. Kecuali börö halöŵömi, me ba rumah sakit mohalöŵö ia, ba mohalöŵö göi ndra'ugö ba me famahaö andrö. Na öröi ia ba dalu lala lö börö, hewisa maresa. Asoso gömösa da'ana. Sara wa'agu ba sara gana. Dua. Na fa'udu ami, börö si manö ba wanifaroma, börö adöni manö, uli nasi si lö dulu mitörö. Ba na iröi wö sa'e wate'e nogu, ilau ia ba ulu, ba böi-böi ia sa'e wofönu ba da'ö. Angandröwa dödönia wa itörö dödönia namania, inania. Ba lö lau sa da'ö nogu, hewisa maresa. Asoso gömösa da'ana. Sara ba sara gana. Si manö zui. Börö oya lö kasi yaŵa ba khömi. Hadia sa lö ba lösu-lösu, mani börö wa me ba mo. Na manunu dunia bisa no ahulu ndra'ugö ba da'ö. Laŵa na lö öbe'e duria. Alai, asoso, asoso, sara jumba, sara jumba. Laŵa mamanörö. Ba talifusö, moroi ba banua. Mamanörö ndra sibayau, magowalu. Mamanörö ndra tuau. No örongo sa wa so ira moroi sa ba maoso ira öliwi görögö ba. Ögoro ndra'ugö furi ba banua. Ya. Alai ndra'ugö bisa. Tenga börö ba ami khöma ba bisa moroi ba. Asoso li gömösa da'ana ba da'ö. Sara limbawi, laba sara ia. Gana, ba oya nasa, ba oya nasa, diteba-teba imanö amaresa. Böi tangarai bisa eda. Eluahania i. Aetu ba hili, ba aetu ba nasi. Nifotöi mado zebua, nifotöi mado waruwu, nifotöi mado gulö. Ira tuau da'ö. Nah. Zi lö fosumange. Böi zi manö moroi, he mo'oya zi lö moroi. Öwahau ba lö hadöi. Roko na lö roko. Aku ohe layo. Aku nai sesatu ira mati. Na lö öfalua misa da'ö. Coba. Na iya misa da'ö. Asoso misa da'ö. Ila'i. Na ö'o'ö fefu hadia zi no ma'oroi'ö andre. Lö öfalua zi lö faudu ba goroisama. Ba lö öfalua zi sökhi ba lala wa'aulimö. Ba mamalekö ya tobali ami tanö. Ya tobali ami tua. Ya tobali ami niha angofula. Ba ya tobali ami daso salöi ma'u. Ba lö samanö-manö daso, na lö mafökhö halöŵö. Me odödögö halöŵömi, me da'ö melewami nibe'e Lowalangi. Ita. Ya mutolo ndra'ugö Lowalangi. Yaduhu. Ba hiza no utöfaigö ba hulu Ali Yusuf andre Mulunohi, ba no mu'ombakha'ö khönia hadia zinangea fo'ömönia. Ba no mu'ombakha'ö hadia goroisa zinangea ifalua. He khö nonoma si tobali fo'omonia, ba he göi gamaudu wo'ömönia khöra amania, inania, ira matuania, ira fala'osania, sibayania, ira tuania. Ba mendrua manö ba mbanua wa'adoro sikulu banua. Ba hiza Lowalangi no ha sara dödöma fefu ya'aga si dua ngasi niha, he si tenga bö'ö. Ba faduhu dödöma sa'ae, wa ya'ugö zamahowu'ö ya'ira, ya öbali'ö ira tanömö tubua, ya howuhowu zi falukha ya'ira. Ba hiza Lowalangi, ma'andrö saohagölö khöu me no ötehegö mafalua, ba na so zi lö faudu ma'andrö wa'ebolo dödöu, ena'ö efa'ö horöma efa'ö salama, me ya'aga no sambö tödö göi ba samö'era'era. Ya'e ndra'aga So'aya, böi röi ndra'aga, rorogö ndra'aga fefu, fazaŵa danga kambölö yaŵama ba wamahowu'ö ya'aga fefu. Si manö wangandröma ba döimö Yesu mangandrö mangalulu ndra'aga, yaduhu. Khö Nama Nika mabe ginötö ba wohöli. Holiha li ba sanika era-era. Boheto Ono Niha. Acara wame'e Ono Niha andre dania no irugi tou. Ba fehede fano'ö ba danga dome oleh satua zo'atö. Sehingga rumah kami fatunö wi dengan danga eri dagang kunayan ino. Noa wesena ba latema dania satua moroi ba dome. Awai da'ö, awena mangarö. Bali-bali ita nifangarö dania zinenge ONKP fadoru si fulu banua, ba awai da'ö sa'ae petugas zamazawa masa mahe Ono Nihanö ena'ö bersiap-siap. Fefu acara wangandrö, khöra si tenga bö'ö, si tefaudu Ono Nihanö no awai. Ya'aga fefu ira satuami, ba ginötö dania me malagahe, ba da'ö mahalö wangandrö fao ba nefi ita. Jadi, hulö zi mane informasi, iada'e mane ginötö moroi khö Ono Nihanö. Saohagölö. Saohagölö ama, fa'amarase si no mitagö. Saohagölö ina, lö sölö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambötö nono ya'o. Bologö dödömi. Saohagölö ama, fa'amarase si no mitagö. Saohagölö ina, lö sölö moroi khö nono ya'o. Saohagölö ama, fa'amarase si no mitagö. Saohagölö ina, lö sölö moroi khö nono ya'o. Saohagölö ama. Saohagölö ina. Tema tahu tadi. Nisao'ö mafönami. Ya'ia da'ö ngawua gana'ami. Kefe. U'ölömi. Da'ö na nisarakhöma khömi. Ya'e nonoma ane. Lö sö. Limolo-molo dödömi. No maŵa'ö zi sökhi. Ba no laŵa'ö ira inara. Ma miŵa'ö dania lö muŵa'ö zi sökhi. No ahori dödöma. Ba mitohugö sa. Mitohugö. Ba fa'ohe'ö da. Ba miŵa'ö dania lö. Ba na habara presiden. Na mane möi ndra'aga. Söi mama da. Na mi'owai ndra'aga. Imane, ya'ami samasao. Ya'ami samegö. Ya'ami sameroti. Lö hadöi fo'ömömi. Atö lafotöi ia umane bahasa Indonesia, na so khömi punya kesadaran. Kesadaran ni. Iya. Böi mira'u gefe, gefe misa. Saohagölömi, aohagölö wanema. Hulö si manö goroisama, ba nifa'emama, ba usaragö fonoma. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Zo'aya. Fefu zi sambua banua fadoro si fulu banua. Fefu zi tenga bö'ö sokhö, sibaya fa'uwusa. Ba ma'ötö nu'u ira tumama. Si manö. Ba faduhu dödöma. Sagötö dara ba gari andre. Tobali ono mbanua ndra'aga. Tobali keluarga ndra'aga, oya kesalahanma. Ba ma'andrö wa'ebolo ba da'ö. Hiza ibu ba omasi satuama. Si nu'elege khöma molou huma mege. Ba mo'aböta dange ba mibönökhi. Hiza mele satuama mege. No mi'oroi, he si baga. He goböri na fotu. Mamane ma'andrö saohagölö. Hiza i. Ba wehede satuama mege. Mamane. Ono misa göi ba onoma. Si manö göi onoma. Onomi göi, onoma göi ba onomi. Etuhana pua mata bekera, botu si sebu. Ae ku ba onomi sa satuama. He, mane ma be yawa da, mai göi ba dödöma da. Si manö mai göi ba, saohagölö. La. Tafarauta. Iada'e fangandrö ni'olohesi zinenge ONKP Fatos Kumanu. Wede. Ya, Ama Lowalangi-ma, omuso dödöma wangandrö saohagölö. Inötö si no ötehegö khöma. Ba hiza So'aya, no toföfö lala halöŵö. Irege iada'e, ba no sa'ae muto'ö ba danga, sangowalu, fatonge, sofondasi, nono niha. Andrö börö da'ö Yesu, talifusöma andre, nihalö, ya'ugö zanolo ba samaböbö, ba lala nitörö ba he ba danö dania. Ba si manö, he ya'aga banua ba doro si banua. Ba töra-töra göi ma si töra danö. He Yesu, hadia manö, zo'amöta ndra'aga si lö ma'ila mafutugö ba zomasi da'ö. Lala halöŵö nifaluama ba zi ma'ökhö andre. Ba wa'ahakhö dödö ba me no Ama ndra'ugö, ba nitöu fa'ama ndra'aga ba nga'u. He Ama khöma so ba zorugo. Ya te'amoni'ö dödö. Ya tobali banua fefu niha. Ya itörö zomasi ndra'ugö. Hulö ba zorugo. Ya si manö göi ba dödö. Efa'ö khöma. Suane fangefa'ö. Sala ba zi sala. Böi ö'ohe ndra'aga ba wanandraigö. Efa'ö ba wa'ahakhö. Ya tofondrorogö Nama Ono, fondrorogö yaŵa. zi no.